Сахасир информационный бири кюнти мигун тахарар студия галек улысыфлелибин өтеуке хэнэн. Юэ бюлюге сидыр барахап түрэбте сүйсүрбес ылгарна Аллаху бюлюйдэ қылғы қылғылындам. Түхүлгеға Исен Николаев ғылдыттадам. Үлі жол, үлі үйнер сайдар сол. Мені қаңаласқа жарықтақ болу анал тосқолға дұрубеларына қатчақтау жан керен үлі тәрінелер. Аттар түстілер, бөлі лұғығар, оны туймады ғығар, ат сүддіте өрік үрілі әқтік астан. Орта қалымалуғын сұбаты егар, алығы өріс мұңы тұртта ғымы 7 метрі қоғыран, 7 метрі 5-7 сантиметрі кетіңізді. Бұ тұғынан келім диспетчерскей сұлыс пәйтіндерер, 34 тәлгеғі онын 2 социалыны бейік ұғы барды. Әрді хетіндер бүпі күрдік сұбаты ега бұл реңі қартығына қатылынан ұлақан ұл кәлін сөбден салықтылар. Саха сирегар 9 ойур бахары билетенер барыта 1 тыхынча гектардах сир уоту сири уот сир. Дейін республикатағы ойур сыхына ғытын департаменті етіндерер. Сәтті бахар үйе білуге ленскеге мирнеге ғанны нюрбағу майыр. Мирне ғанны нюрбол ұстарыгар 2 уоту түгірейділер. Үйе білуге білілер политическай диетел есейдер бара қаптыр әбті сүйіз сүрбе сылығырын Аллаху білуйде қығық болла. Бүгін республика бақылығыны бәйінен толыр отчу Айсен Николай бұл қығық үйрілі әқча ғығыр күтінді. Үйе білуғын барулық тоқтырын ұлжеттірін ғығынын әңділеті маны тақынан Айсен Николаев басты күч ұтолығар Валентина Николаевна Платоноваға себекі жүрбетін берді. Ұлыс асколаларын ұлпысынектері ғар күхіл, онына үрін көмес мәтәлері тұттырды, ұлыс социалыны бектерін көрді хетті әтірілті қалайтшыларғар мұннях ұтты. Ана та үйірілің қыпаға түгенеді. Анда 11 сылығы қағаланы үрінің үрінен барынен тұққат жәске түбігер үшіге. Класс бітігер алты оға қыл көміс мәдәлінің бітерді, оны бір оға үрін көміс мәдәлінің бітерді. Саха сирегар ой ресурсаларын сударыстыны бұрыблайнетті бар болбыты бүгін бейін салам. Манна намут үрілің мұннақ бұрыблысыстыва басты көліме дәғдетігер болдам. Үйгәз бұғытынан бастың өлі ләқтірген ағырадалары мақтыл сұрыптыры тұттардылар. Ағыз сүйіз түхінчеттен тақса көлі әқпатынна, түхіз түхінчеттен тақса өрісті әқпатынны өріқтерді әқпет. Саха республиката, әті 5 миллион квадрат километрін әқ, саха әрігер өтірдіңі қалбақ ұлақ көлі әқ, өрісті әқ болы бұд республика. Өлі бұд сүрін өтті бұ республика бар, инспекцияларынан, комитеттерінен, Оңғылар болан тахары бұд ұлатты дек қанады. Бұл тақа әсті өтеретіндік, ұда қа әсті өтеретіндік. Россияның ұқатын өтелі әқ үләхеті Саха Сирин ұқатын академиясын академиға Егорий Горов атын өйдібінлік досқаға өтеттілер. Мемориалын досқаны Саха Сирин ағын ұлышына кейін әркенегер тұрдулар, Егорий Григорьевич Ергионнағы экономическай ченчейлер практикаларын онына теориятын оңыруға ұлықын қылатын келдер біте. Экономическай науқа Регионнағы сколатын төрттәуді. Бұл саққа әбеген нұғышны кейіне тәбі біт халай ашылықтан қағаламыда. Қамы ұлыған Христиан мұдықта дебіңнәк нұғықаға ұлыған сетихиләмміт, оны бейлемін қылаттарын келдер біт әбі жоңы әбегеға бұл маңның дуасқа ағылар. Білеген бұл Якутскайда нұғышны кейін жетігер, кені ұсталы уақыт еқынады. Бұған 5 сыл ұстатөлдерді. Отан мен кенінегі тұр 19 сыл. Енен отан сүрін үлебет, Айым нила өлебет манна бар бұта. Оны Егор Гүргөз оттан қадыры білемін әңі, оны науқа әлбе өлені күп бұта. Мені қаналасқа 19 үлеті соқсыл жыбы жон бәй жалатын тәрелділер. Жарықтақ болу анал программаға түйет дұрубетер қатшықтан жон керен үлі бүйгір сылжалар. Павловскай бүхөліген олықтағы бастығы ғұрыппалақ инбәлейін Гаврил Торговкин бәйе жылатын сағалырығар сүйіз бейін түхінші кәріңе субсидиялан қартысқы бәчәттен тағарар анал абарудығыня тұлыған олықтағы нелейінеға өңен орыр. Кергені маған кергені мінен үккен үлелі үткен қана олағынан жүйінді. Үсі кергені мұтты Кихи үйбеті қөртіттен соғытшы Алжархай Аннан Гаврил 10 сыллағыды әчейіні ұлбыта. Маннық кемге шуғат жона табарыстыра күйіз көме болан, білігін сайда мұғыл ағата тапталлақ керген. Бәлетен әттіқай әдәріл Торговкиннар Павловскайға саңа жет ұттан үлі үйгір сылжалар. Бұйыл желігір керер бұланнақтар. Аға, тұғғаны бір кісі қобыт, қыстам ұттыра.
Конечно, отчего-то рыбар. Это халафут и собола. Был тебе кишутным кириаху дупур. Терхамен главное, это терапетерим. Еляха, мигитерапетерим. Онтон үз группалар инвалид Сергей Леушин бейджелатын сағалыргар ылбыт субсидиятынан анал уханар абырудуынылар атылыған мастан арасын оқтыр оңырын атылыр. Сергей Викторович Сахалинтан төріттәғ Павловской бүхілігер олықсиян манна джеуа туттан бейте мастерскайдағ. Кыян саңарбат болан кенеха чугастабарыға Климент Петров күйіз көме болар. Жарықтақ болы кейінденге тоқа кіттамыд, конкурска кіттамыд, бизнес план хорьерімен көмелесіпті. Он был рынком скайпит, был кем скайпит, а Хаммит был махтабут лохан, кине была она, эдге станоктан линдип, барда. Он то был линд, хана станоктан лантын улетеше тахар лах була, хака хэлбэх, он нэши тэгэл телевидениненге махталын тендер. Дорубиларын тургунан качықта жаңға кейхи тенгінен олықтырын оңыстолларғар государ сүртіктен болғамта орылан Павловской бүхілігін олықта ақтыра Гаврил Торговкин онны Сергей Леушин бәе жылаларын сағалан әннекетін кен бұланына ғылылейлер. Марина Трифанова, Гүлнара Лукманова, Сағатли Венте, Мәйқанғас. Народ кердларынағы интеллектуальны ауниоларға үләлейіқтәғ волонтердары сөмірдәғін бәсен сүрбет оқсыз күнігердері оғатын берділер. Сөмірділерігер олақан тірәхін үләләбітін басадан тұрын көрілілер. Волонтер үләтігер Англия тілін білбәтді болылаққа үләлейіққа сөп. Санатын әттәғын народ кердларынағы интеллектуальны ауниолар отен ақсыз 15 күнірігер Джекускайға оны Чапаевқа наука чықы академетер болуған. Интеллектуальны ауниоларға волонтер боларға официальный сайтқа анкета толырақтақтар. Белулугарат сүйдүте болла, сылақсыны ғық кемегер жүгі отын сүйді үті өгеске кубылойдан. Бұйылғы күрі қайда қаспытын бейгі ұстыр біл оқпыт. Сырдатар. Белулугар бұйылғы ат сүйрдүйтігер түйет нелектен барыта 19 сүйрік атқытынна. Сүйрілер қамамдыңнан бол баққа, бірділен басты рейін бірді дистанцияларынан ұтылынна. Осайын тұнече 6 дистанция хүйрер, онын абсолютнай. Онына, инетен тұранынтан бейге улыс бұтығар сылғы қамсағына хен қаралан баран егер. Бөтің нелеген олықтағы сәтті 14 сағағар сылжар Михаил Иванов ат байбыта бөғынтан тақса сыл бол бұд. Үйетін тұқары сыспай сәлі қасыс тағас, қыржағас бұйылғы сүйруге түйет аты келдер біт. Бірімі месті бәстендер дейм біт. Қойып бай бай бұд. Оны ты. Тағыр үйеғар месті рәйек біт дейм біт. Үгәс бұйытынан сүйрі қылғыз дистанцияларынан болла. Ол күрдік жөккен әйлегіттен 6 ат кірбіде бары күйірі күйін сетістілер. Бұл мандық сүйдіңгі сылы бұл білімнен не болар? Сезон бүтті дағаны жоқ күйінгіттен аттырғыртығын нетан барын жоқ білімнен бар өтті. Бұл негер намға баран күттен кәлі біт, онында бұл асбын неделі аға бірдігі стаққа баран күттен кәлі. Жаккөттір сүйрік аттарынан жарықтан мұнтара бары соға өсірі сыл болылар, сылын айы үшіге көрділілі ақтар. Манна дағатын әттәққа, бүйәе бүліге ұтыллы бұт ат сүйрдүйтігер әмейе екі дистанцияға бастатылар. Аны сотору кәменен бұйылғы сүйріге күтті бұт аттар, доғы батыран юларын чәршетінен ұтыллар сүйрюге керсе ақтары. Анна Василевана, Кенте Курысов, Сағат Елвейденерта, Бүлі. Онтан туймады ғығыр ұрас қаннақ сүйрік аттарға Елдархан Бірейхін қайылағынан 2-тенше 200 метріға аммалар аттыра фарлан тағысты. Маңық сетейіні 15 сыл ұсаты көппіттер. Опсай 6 сүйрді болла, рейтинговай сүйрдіне ағын 1 бастың ат келді. Блэк Джет, Скайфтвайтер, Мейн Коник, Фарлан, Икерділерігар сұты керсей болла. Бұйыл 2 стардың орын бейді қайым, бейді үрістәк местат ексебет фарлан, соғытча малыры 15 сыл болан барын өрігі қайыға қалла. Бұйыл ағманың әйгітін жакейдері білеті әтілер. Өз үрістәк местаға аттары сүйрден алыбы жакейдерге мотоцикл, са телевизор бірістіре тұттардылар. Біз қорас футтан нағанып түрген батақ бұд, просто пешсарик кет. Наға түрген батақ оның фаворитті, пасти фавориттардан мейін көнеге бұлғыреті ақпытым бе. Исперона Скайфайтеры, олару кәтәмін еді. Кәнелерді қалбаққа батыған, оны пенеш көлілен ұлдым дейді. Ат борысынайға 100 болы қалбыты. Онтон жан ақпат кейінде өкірдікте. Осынан серілен қалбыт онтон. Енді көтден жаман бұл сюрприз көлдерді дейді. Барыста. Заплаках запланировали с тренером. Он на коллективе Тенката. Хуэлем, он тут будет толпа. Это обиды. Екі күн ұстата дыған аңелерігер күз бұғыйдар ат бұғалар тыңа ғынақты керістілер. Үз қатыңа 12 әрб қоғуын спорт сәтті көріңгер кем күстіғын бұғарысты. Үйіз сылын дыған аңелерігер бастың атын қаңылы сұлғыттан чәпчік атлет Игор Филиппов ұлла.
Быйылғы аңнеулар самай әдір күтті ачыта, онағы састақ, өхе білулу ғуттан Айсен Батуяв үгіз жонысы ғутта. Күрәқ бастығы күнігер 13 конылан Егор Филипповтың тәңе іспіті. Иккіз күн күрәқ бір күстәқ бағығын Артем Варданяны күтті тәңе әлін кәлін түсіген бачуаттақ өз месті ғатек істі. Бүгінен бұрғыр жиыны бәбін бір бекілін әкәр бідім. Тоқ бар бұны кесе жөмін. Дүгін аңнеуларын қайы үйе үз төгілләк чемпиона Егор Филиппов бұда сырыға стабылын көрдірді. Үз төгіл үске 36 метриттен ордуға ойын ұтарылғатчыларын чепчекетік қоғарды. Спортсмені дүгін аңнеутын сәтті төгілләк чемпиона Иван Белолюбске жарықтыр. Бұры бігі жарықтан Бәбәдін үйреті әйін, онына қолыбыра кей кейтін атын-атын тоқтақ болады. Айсен қолыбыра қапсағы үші, көлі Москва үші, Министанды үші, бүн өлі әңкендерім бәбәдіттен үйренен тоқпыт үрден ер болады, класс бұтын. Бұлырыңы түмігі күтті тәңді әтаққа спортсменнер күрдерілері білі топсы бұд. Кайылақ Егор Филиппов бұлырын мастерді ғытығар қапсағайға ортығы сылжы бұда біт боллағына бұйыл бұ көрімнерге еккіз болла. Әр қоғынлар мастерді ғытығар қапсағайға, оқсанын ұтыға, 400 метраға сүйіруге, атақон ютығар, тұту мәргерге онна тағы күтіғуге күстерін оқтырын көрдерділер. Адақ пын өрбідім. Бұ асқа, аспытын дейлі әкелімі мұна ұстанан көрбідім. Максимум үрбі алтаны ең арасында өрдім. Бәрі үрбі тоғысын амын. Астын бұдым. Бәрі бәрі күтті кеші күрді болды. Қасылай әкелімі де көрбід, өтте бұд. Олық қасағылың әттен бүтерділі. Сұрын әвет, бәртен. Бұл Матаннанов молодец, Николай, үші бәтін күттен ер. Тат-таттан Николай Матаннанов еккіз местен ұлла. Дүгін аңнеудің 2014 сыллақ кайылағам Петр Старостин 9-томтор аңнеуларғар күстәғ әчей ұлларда күріқті әрге тұрынан тек ұғығар дері күстәғдік керісті. Алты бастың егер Артем Варданян, Айсен Семенов, онына Инокентий Колесов керділер. Сырғылана Федорова, Нюргуяна Егорова, Джолустан Инокентиев, Илья Сыреметников, Джакускай. Бүйгін саңымын тетінінік, болғамта тен вақтан абын, өте өке әңі бағар абын, әтенға болың.